Aloy, where you dey run go? Wetin dey happen? Who dey pursue you? My brother, I dey run to park. Sleep carry me. I don't know say day don break. You dey pack comot for Lagos. This one wey you carry boot kettle, your bag and your mattress wey you use dey sleep. Wetin dey pursue you? My brother, you no hear say Obi Cubana want to help 300 families with 1 1 million. He want to make another billionaires and millionaires for next year money spreading. But I hear say na Oba people. Which year you from Oba? Shebi no be you tell me say you from Ihiala? Na wetin I dey think before. Not until last night, my mama come tell me say that the day wey she dey conceive me, that she cheated on my father with one Oba man. That then my father come sleep with am in the night. So I be, in fact, she say na the man impregnated her. Which of the mama? How many mama you get? No be your mama burial we go the other year? She came for dream. Continue. She come tell me for dream. Aloy, are you sure say you hear well? Okay, which part of Oba are you from? Obaime. Which one is Obaime again? Aloy, which one is Obaime? Which one be your own? Which one be your own? Is it your this thing? Abeg, no dey follow me. Make I go claim my citizenship, abeg. Ah, my brother, see wetin 1 million do, my brother. No dey follow me. No dey follow me. No dey follow me. Make I follow you now, make I for see my own collect now. Na only you wan go collect the money. Aloy. Oga, no dey follow me. Aloy. No dey follow me. No dey follow me.